Үтүө киэһэни. Бүгүн бу эмиэ тупсаҕаны кытта сэһэргэһии киэһэбитин хаалан эрэбит. Онтон биһи бу тупсаанабын диэн бу культура эйгэтин үлэһиттэрин эбит дии. Онтон бу культура диэн бу кут диэн дии. Онно. Киһи бу кута үрэ диэн. Онон дьэ бу культура диэн өйдөбүлү уонна искусство диэн өйдөбүлээн тупсааны хайдах этиэххин сөбүй? Уонна уопсайа бу олоххо-дьаһахха бу культураны кимнээх үөскэтэллэрий бу? Культура үлэһиттэрэ дуу, искусство үлэһиттэрэ дуу? Эн оннук туох диэн көрүүлээххин? Ити вопрос билигин аан дойду үрдүнэн Үөрэтиллэн-үөрэтиллэн баран улахан хабыдыйан чопчу эппиэти биэрэликтэрэ. Онно буоллаҕынан бэйэм хахылыы токкуйбунан ити культура диэн бар дии. Ол аата кут диэн. Олох боростуой сылдьар. Онтон искусство диэн ол аата бу тас эйгэҕэ эн бэйэҥ куккун иитинэриҥ туһунан. Ол аата бу эйгэҥ бу тас эйгэ. Ол онно эн бу куккунан бу манна иитиллэргин этэллэр эбит. Һэ? Ол аата буоллаҕына хака киһитэ буоллаҕынан бэйэтин кутун ити төрүт дорҕооннорунан иитиллэн таххан ити тыаһыт тыыныттан ити олоҥхоҕо дылы иитиллэн дьэ тас эйгэҕэ барарын искусство диэн. Ол аата тас эйгэҕэ үөрэнэ барар куппут. Ол аата бу оҕолор холобур музыкальнай үөрэҕи да ыллыннар, ити арааһынай балетнай студиялар да буоллуннар, худуоһунньуктар да киэннэригэр буоллун, ити барыта биһиги омукпутугар баар буолла. Холобур, дьиҥэ баар. Тас эйгэ диэтин дии. Аха. Оччоҕуна бу тас эйгэ туохтан таҥылларый оччоҕуна? Тас эйгэҥ диэнин буоллаҕына бу хайдыы тэтимин этибит. Ол аата бу хайдыы олоҕун кытта бу биһиги төрүт идэбит. Ол аата биһиги төрүт олохтоохтор диэн буоллахпыт. Ол төрүт омукпут философиятын кытта бу хайдыы, бу билиҥҥи олох тыыныгар хөп түбэһэн, бу ол-ол биһиги төрүт дьарыкпыт иһин бу маннан хаачыйдык киирэннэр дьэ искусство диэн буолуохтаахтар. Ол аата тас уонна бу ис куттар хитимнэһэр үйэтигэр олоробут билигин. Онто тэттин дии төрүт дьарык диэтиҥ дии. Итини эн тугу этэһэн бу сахалар дьэ бу төрүт дьарыктара холобура ити искусствоҕа да буоллун, ити культура да эйгэтигэр хайдах маннык дьүөрэлэһин сөбүй? Холобур итиннэ буоллаҕынан бу биһиги төрүт идэбит диэн буоллаҕынан мин туох диэххиний Холбук буоллун, иис-уус буоллун, ити эмтээһин, томтооһун, ойуннааһын уонна бу тыл иччитин илдьэ сылдьарыҥ ити туох олоҥхоҥ итиннэ туох баар. Ол аата бу олоххо таҥараҥ буоллаҕынан үс оҕону түһэрэр. Дьиҥ дьон. Төрүт идэлээх, төрүт туохтаах. Ол дьоннорун үүннэн тэһиннээн илдьэ Норуотун барытын. Ол аата ис кутун диэн этим. Ол уус ис, ол кэнниттэн буоллаҕын ойуннааһын, эмтээһин, отоһуннааһын уонна ити олоҥхо. Олоҥхобутун. Аха. Ити оҕолору айыһыт түһэрэр эбит. Онон холобур буоллаҕына бу билиҥҥи үйэҕэ ити биһиэхэ итинник эмчиттэрбит бааллара, итинник уустарбыт бааллара уонна олоҥхоһуттарбыт баалларыгар ол норуот дьоло уонна баайа диэхпин баҕарабын. Онтон те кырдьык норуокка бааллар диэбит да. Онтон дьэ билигин иһэр төрүт ити идэ, дьарык, ити бэйэлэрин айахтарын иитиллэллэригэр хайдах дии саныыбын билигин те мин биир туппа идэ киһини аһатарбыт да ити наһаа үчүгэй дии төрүт ити идэ диэн. Онтон ити төрүт идэтийии балаһыанньата уонна бу билиҥҥи бу туох үп-харчы хантан булар балаһыанньата тэҥнэбилэ хайдаҕый диэн. Итиннэ буоллаҕынан. Бэйэм токкуйум бу этиэххэ. Итиннэ буоллаҕына маннык эбит. Холобур, бу билиҥҥи үйэҕэ буоллаҕына киһи ол тас туоҕу эйгэ үөрэҕэ ол аата буоллаҕына холобур бу билигин арааһынай актуальнай баҕайы профессиялар буолла программист да ити инженер, биологтар игин диэн ити бу олохпут таһымын үрдүк үөрэхтэрэ буолла үөрэхтэр диэн ити. Ол таһынан буоллаҕынан биһи омукпутугар буоллаҕынан бу норуот бэйэтэ төрүт идэтин эмиэ Ону билигин эдэр ыччаттарга сүбэлиэхпин баҕарабын. Бэйэлэрин төрүт идэлэрин бастаан баһылаан бараннар. Бу тас эйгэ үрдүк үөрэхтэригэр үөрэннэхтэринэ ол кинилэр багажтаах буолаллар холобур һэ. Ол аата бу маннык билигин рыночнай үйэҕэ олоробут бу билигин. Глобальнай рыночнай үйэҕэ уже киирдибит, киирбиппит даҕаны, олоруохпут даҕаны, олорбуппут даҕаны. Ол онно биһиги оҕолорбут ол аата бу ырыынак холобур ити түһүүтүгэр таккыытыгар охсуу ылбаттарын курдук ремесло диэн баар. Ол аата буоллаҕына ити умтуу тигээһин, баттах кырыйааһын, уу сидэтэ, ити ойуу бичиккиэнэ отоһуттар, ити бу олоҥхо тыл иччитигэр хитинтикэлэргэ үчүгэйдик уһуйулуннахтарына тас эйгэттэн ылбыт үөрэхтэригэр кинилэр ол ону олоппуу хыаһын курдук туттаннар икки өттүнэн сылдьыахтарын сөп. Ону ким да боппот даҕаны бобуо да буола. То ити өбүгэтиттэн кэлбити кини эдэримситэн биэрэр буоллаҕа холобур. Холобур итинник гынан буоллаҕынан бу билиҥҥи үйэҕэ буоллаҕынан ити туохтар маны тэҥнээн көрөөччүбүн. Холобур ити уус иис уустар баллар диэн ити тимир уһанар былыргы биһиги уустарбыт. Ол билиҥҥи буоллаҕына ити автослесарь иһин буолааччылар. Хорта автодела ити массыыналар иһин оҥороллор. Ол интэриэһинэй эбит. Итиннэ холобур буоллаҕына Сорох ити омуктар буоллаҕынан ити охсуулар иһитиннээтэр. Холобур, төрүт идэлэрин ол били хилистэр мутуктарын бүтүннүү эһэн кэбиспиттэр. Уонна бу тас билиҥҥи били туохха Биһиэхэ баар буолла дии. Биһиэхэ баар, баар, баар. Аны ити эдэр оҕолорбут эмиэ ону хайыыллар ити хатыыллар, тас эйгэ олоҕун хатыыллар. Ол гынан баран билигин өссө дириҥэтэн, кэҥэтэн дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатарга өссө туох нааданый диэхин олох олох үчүгэйдик олох Холобур буоллаҕына киһи маннык эбит. Киһи атын сиргэ бардаҕына ону сыаналыыр. Холобур тус бэйэм этим. Мин манна сырыттаҕым дии. Анда ол киһи бары туойуктуур диэн этим. Киһи бары оһуохайдыыр, киһи бары чабырҕахтыыр диэн наадый бакаммыллаа диэн. Дьэ бу атын сиргэ бардаххына антыкаҕын ыйытар эбит бу сирин, төрөөбүт сирин, буорум. Дьэ уонна эппиэтинэскэ киһини аҕалар. Дьэ бу норуоккун эн хайдах сыаналыырыҥый ол тас омукка көрдөрүөххүн, иһитиннэриэххин баҕараҕын буол. Атын сиргэ киирдэххинэн эйигин бу хантан сылдьаргын бу төрүт идэҕинэн сыаналыһаллар. Аха. Холобур буоллаҕына мен культурологпын или буоллаҕына музыкальнай училищены бүтэрбитим вокалистпын диэтэхпинэ миэхэ улахан наадыйыахтара суох. Отобаҕар наадыйаллара буолуо гынан баран миигин ордук сыаналыыртара ити именно хомустаабыппар, тойуктаабыппар, алгыс оҥорбуппар. Олох сүгүрүс-мүгүрүс гыналлар. Итиннэ таххара дьиҥ эн өбүгэҥ күүһэ, өбүгэҥ ситимэ уонна бу төрөөбүт сириҥ, норуотуҥ баайа. Оннук. Аны билигин бу манна ыйытыахха диэхэ, холобура бу биһи бу Сахабыт сиригэр бу оҕолорбут, бу кэнчээри ыччаттарбыт, кинилэри бу интэриэһиргэтэр бу ити төрүт дьарыкка, ити төрүт тылбытыгар тугунан интэриэһиргэтиэххэ сөбүй? Эрдэх аҕалыахха сөбүй? Холобур, оҕолорго буоллаҕына мин ити үөрэтэр бэригин оскуолаҕа киирдэхпинэ этэбин оҕолор иһи туохха үөрэниэххитин баҕараҕын дьэ бастаан сэҥээрэллэр Онтон фольклор диэтиҥ эрэ сүрэхтэр тобуктарга түһэр курдук. Дьикти баҕайы, һа? Ону мин этэбин, оччоҕуна буоламмын хайыы-хайыҥ диибин. Чабырҕахха үөрэниэххитин баҕараҕыт, һоох дииллэр. Ала хараазы бастаан һоох дииллэр. Оччоҕунан хомуска үөрэниэххитин ма ким эрэ оонньуу тэрилим һуоҕайын диэн уже хайынан барабын. Онто бэтэрээҕиттэн этэ чоччоҕуна дьыыда курдук буолуоххутун баҕараҕыт да диибин. Араас харахтар уларыйа, аһаа биһиги дьыыда курдук буолбутун баҕарабыт дииллэр. Дьэ, оччоҕуна эһиги тыл иччилээх буолуохтааххыт оҕолор. Ол иһин бастаан биһи чабырҕахха үөрэннэхпитинэн, оһуохайга, тойукка үөрэннэхпитинэн эрэ биһи биирдэ кэлэбит. Уонна хаһан даҕаны кини кырдьыбат идэ ити баар саха фольклора, саха төрүт идэтэ тыл тыла. Эһиги төһө даҕаны кырыйдаргыт мэлдьи наада буолуоххут. Ол аата эһиги оҕолоргутугар, сиэннэргитэ, хос сиэннэргитигэр иччи турар хаһан да бүппэт уонна кырдьыбат биһиги биир жанрдаахпыт диэн. Наһаа иһэр Онтон ити төрүт дьарык диэтин дии, холобура ити тыа хаһаайыстыбатын баар дии. Холобура, дьэ онно чоно биһи оҕолорбутун хайдах сыһыарар төрүт дьарыкка? Ото миэхэ кыдьык оро эти наһаа үчүгэйдик ыйыттыҥ эти вопрос эти буоллаҕына миэхэ манна эдэр баҕайы уолаттарым кэлэллэрэ манна этэллэр биһи иитиэхпитин баҕарабыт ынах иитиэхпитин баҕарабыт ото дүдүҥ да барыахпытын баҕарабыт диэн ону буоллаҕына маннык диэн кинилэр дьаллар холор биир ынах сүөһүнү хайдах маннык талан ылыахпытын сөбүй диэн Аны кинилэр ханааллара хаччыланныбыт даҕаны бардыбыт да ынах сүөһү ыллыбыт да иитэн барыахпыт дии саныыллар быһыылаах. Оннук буолбат оҕолор. Тоҕо диэтэххинэ эн ынаҕы сүөһүнү иччилээтэххинэн эрэ эйиэхэ иччи курдук кини эйигин ылынар. Ол аата кини төрүүр күнүгэр, кини төрүүр чааһыгар ол аттыгар баар буоллаххынан эрэ кини эйигин иччи курдук ылынар. Холобур буоллаҕына Иччи диэн буолла эн тылгын истэр, эн хайдах быһыылааххынан таһаалааххынан ол ынаҕыҥ сүөһүҥ һылгыҥ ороон оннук буолар, ытыҥ кытта оннук буолар. Тоҕо диэтэххэ бэйэҥ илиигэр түһэрин ылбатах һылгыларгар да буоллун, ынахтаргар да буоллун ыкка даҕаны чугаһаппат. Ити иччилэр диэн наһаа дьиктиэ. Ол иһин буолла эдэр ыччаттарга этээччибин бэйэҕитигэр ынтах дойдугутугар гынан кылгыһыттар диэн баар буолуохтаах оҕолор тастара бараҥҥыт алтыһын бастаан диир. Көрүҥ, истиҥ, чахчы бу эйиэхэ манна бу киһи һылгыһыкка эйиэхэ аналлаах били кулунчук төрүө дуу суох дуу диэн холобур ити ынахтаах сүөһүлээх дьоннорго этиҥ алтыһыҥ дэлби кэпсэтиҥ убахтаһыҥ ол кэнниттэн биирдэ ынаҕы һылгыны тэнитэр баҕайыта. Тоҕо диэтэххинэ билигин тастан кэллиҥ даҕаны тэринэн барар диэн ити быстах тутаххына. Ол иһин буоллаҕына һылыктыыр иһин дьоннор наһаа наадалар. Холобур ити былыр биһиэхэ ичээнниттэр, сээркээн сэһэнниттэрин диэн ол иһин бааллар. Ити оҕону көрөллөр эбит. Бу оҕо чахчы ынахха һылгыга били чугас буолуо дуу, суох дуу или бу оҕо олох алааһын таһынан барыыһы дуу диэн оннук иитэллэр айанньыттар иһин диэннэр. Ол оннук дьоннор билиҥҥи түһүттүлэр. Ол эти тыа хаһаайыстыбаҕа диэн үөрэнэ игин киирбит оҕолорго олоҕун хас да төгүл итинник бэйэлэригэр этинэн кырдьыкты ол хачча эрэ туһугар киһи үөрэҕи ылара гин диэн билиҥҥи кэмҥэ мин санаабар охсуулахта буолуон сөп. Ол төлөөн-төлөөн үөрэнэн баран үлэтэ суох сылдьар ыччат наһаа элбээтин. Оччоҕуна бу наһаа үчүгэй эттин дии иччилээһин диэтин дии. Оччоҕуна бу хаамай бу духовнай хайдыыбыт төрдө төбөтө ханна баар буолар диэн эн этиэххин сөбүй холобура биһиэнэ. Духовнай өттүн ити тыа хаһаайыстыбатыгар холобура кинилэр инник хайыннарар кыахтаахтар дуо диэн духовнай өттүн. Отон холобур буоллаҕына били мыныгы ыйытааччылар диэн итэҕэллээх дьоннор ханна бааллар диэн ыйытааччылар Ону мин харпаһым энде тураммын этиэм этэ. Ити биһиги һылгы көрөөччүлэрбит уонна урамуос таах элбэтэр ынах һылгыны Көрөр-истэр дьоннорбут ити хаам улахан күүстээх итэҕэллээх дьоннорбут ити сылдьаллар. Тоҕо дии? Олох боруста ити. Холобур, күн-аайы кинилэр таҥараҕа үҥэллэр үктэллэр. Тоҕо диэтэххинэ, бу үлүгэр аҕыс ый уһукту тыбыс тымныыга бу ынахтарын сүөһүлэрин иитэн таһааралларыгар да хайын уһукту оттууллар буолла. Ол ымылан, оо дьэ хассардаайы истэбинэ, хассардаай турар баһаалыста ардах түһүмэниҥ дии-дии көрдөһөннөр үгүрүс-мүгүрүс гынан таххалар. Онон ити олоҕун боростой дии саныыбын уонна маннык маннык боростойдук эттэххэ буоллаҕынан дьыбааҥҥа сытан кинигэни ааҕан игин маннык духовнай буоллум игин диир дьон наһаа элбээбит билигин ити буоллаҕынан хайда тыа дьонноро күлүүнү этилэр дии саныыбын. Оччоҕуна кинилэртэн бараммыт үөрэниэхпитин наада буоллааччы. Ручкабытын тэтэрээппитин тутаммыт. Бо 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 холобур буоллаҕынан ити туох холобур буоллаҕына маннык эбит. Киһи буоллаҕынан наһаа ыараханнык токкуйдуур барыта. Эбэһээннэ эргитэн аҕалан ыарахан эрэ өттүн бу дьоҥҥо тиэрдэ сатааһын баар ээ. Дьиҥэ наһаа боростой ээ. Холобур, олох боростой ээ. Мин тыаҕа таҕыстым даҕаны эбэһээтинэ бастаан ити сылгыһыттарбар уонна ынаҕы ыҥыыр дьоннорго тиийэбин. Кинилэр хайдах олохторо-дьаһахтара ыараабытын буоллун, баҕар чэпчээбит буоллун. Кинилэр хайдах били олохторо маннык хаҕырыйарынан бу олох маннык кэлэн иһэр эбит диэмин онон биттэнээччибин. Тити аан бастаан ити эппиппит чычоона ити культура диэбиппит культура диэн Ону ити уоса бу кэпсэтиибит түмүгүнэн эн итини туох диэн түмүк курдук этиэххин сөбүй? Оҕону кыра сааһыттан айылҕатыттан тэйиппэххэ, бу эйгэтигэр бу дьонун эргэтиттэн тэйиппэххэ, өй-санаа өттүнэн киһи тиийэ улаатарыгар көмө эрэ буолуохтаахпыт һэ. Холобур, холобур буоллаҕына, боростуойдук ылан эттэххэ буоллаҕына, эбээ, эһээ тэлгэһэлэрэ элбиэхтэрин баҕарабын, баҕарабын диэн буолбатах, тэнийиэхтэрин наада. Аймах билэ дьоннор күн-түүн маннык били куһаҕаҥҥа эрэ буолбакка, үчүгэйгэ элбэхтик көрсүһүөхтэрэ. Уонна ынах сүөһү элбиэн баҕарабын, чахчы дьэ баҕарабын ону. Сөп. Уонна буоллаҕына төрөөбүт алаастарын тиийэн хөргүтэн, төрөөбүт тылларыгар, үһүмэтигэр иҥэн, ол буолла дьиҥнээх олох диэн. Олоҥхо диэн итиэ, дьиҥнээх олоҥхо диэн олох-дьаһах оҥоһуута. Дьэ, онон түмүктүөххэйин, барыта этэҥҥэ буоллун диэн Көрсүөххэ дылы. баҕарыаххайын. Үтүө киэһэнэн. Бүгүн кэпсэтибитигэр биһиги бу тыл иччитин уонна бу дорҕоон өйдөбүллэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Онон бу аан бастаан мин бу Тупсаананы кытта билсэрим итэҕэл мунньаҕар тыл эппитэ. Кини онно сүрдээҕин номоҕон дьахтар тахха сүрдээх куолаһынан бу итэҕэл мунньаҕар кэлбит дьоҥҥо кини наһаа үчүгэйдик бэйэтин санаатын эппитэ киһитийиэххэ диэн. Ону кини эппит дорҕооно миэхэ тоҕо эрэ хаалан хаалбыт этэ. Оннук ааспыта ол мунньахха мин буоллаҕына ити протокол толорон оннук үлэлээбитим. Онтон Арчы дьиэтигэр кэлэммин арай дьэ хоспор үлэлии олордохпуна лыык баҕайы ытык эмиэ наһаа эмиэ интэриэһинэй киһиэхэ маннык дорҕоон ханна эрэ истибит, эмиэ киһини тардар куолаһы истибитим. Ону ити Борис Николаевичка кэлэн бу Тупсаана диэн кэпсэтэ турар этэ. Ол онтон хаҕаламмыта биһи билсиибит. Онон ити тыл иччитэ дорҕооно бу Тупсаананы кытта билсэрбитин этимнээбитэ диэн. Онтон бу кэнники үс сыл буолла алтыстыбыт уонна алтыһан ити Тупсаана кырдьык бэйэтэ айылҕатынан уонна туох бэйэтин баҕа санаатынан бу хаха эйгэтэ олохтоноругар кини ити Мандар Уус тоҕус таһымнаах дорҕоон үөрэҕин үрдээҕин ити хайыы дьаһан сүрэххэ быаргар иҥэрэ сылдьаҕын дии. Онон итини эн инник тоҕо инник ылыннын диэн ити ыйытыахпын баҕар. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит бу дорҕоон тыл туһунан маннык хаҕан этэн кэпсээн бардахха дириҥ бөҕө буоллаҕыт таанан диэн. Оттон бу биһиги үс сыл уһуктуттан бу иһинэн төһөлөөх элбэх кэпсэтиилэр, төһөлөөх элбэх дириҥ хорутуулаах ис номоҕонноох сэһэннэр буолбуттарын киһи ааҕан сиппэт буоллаҕыт да. Ойдон буоллаҕына бу Мандар ойуу тыла, айыы тыла диэн ити кинигэтиттэн хаҕан диэбит курдук көрдүүр этим. Бу төрүт дорҕоон арааһа маннык баар буолуо диэн хаалҕалыыр этим э. Ол гынан бараммын бу ол ханаабын холобур бу Борис Федорович Мандар кинигэтэ буолан ыллаҕым дии. Холобур буола бу Борис Федорович бу тоҕус таһымнаах бу дорҕоон туоҕун көрдөрөрүгэр буоллаҕына наһаа дириҥ, наһаа дириҥ толкуйдаах, аһаа, холобур буоллаҕына ити Егор Егорович баар дии. Ити экодуховность диэн кэпсиир дии холобур да. Ол кэпсииригэр бу Егор Егорович боппуруостарыгар уонна ити кини кэпсиир туохтарыгар ол эппиэти биэрэр туоҕа быһыччар. Холобур буоллаҕына оҕону ылан көрдөххө сөп. Оҕо буоллаҕына бу орто туруу дойдуга буоллаҕынан аан бастаан буор кут буолан кэлэр буоллааччы. Холобур этин-сиинин тутан, били айыһыттара, иэхситтэрэ итин бастаан оҕону кут гынан биэрэллэр буолла. Ол кута буоллаҕына бу манна тыын диэҥҥэ сылдьар буоллааччы. Илиһигэр мутугар диэн манна. Холобур буолла орто туруу дойдута бу уолаата буоллаҕына бу Эт-сиин буолла иэһири кытта эһэбэстэх буолла дии. Ол курдук манна халгына, тыаһа, бу дорҕооно, бу саҥата буоллаҕына киһи бу буор кутун иитинэригэр, бу хайдарыгар, бу хайдах киһи буолан тахсарыгар, ол онно бу олуктарга олоруохтаах аан бастаан. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ оҕо улаатар буолла дии. Улаатан дьэ сааһын ситэр, онтон уже үөрэххэ барар буолла дии. Ол сааһын ситэн үөрэххэ барарыгар буоллаҕына иккис олукка олороллор. Тыл этии кэпсэтии диэн. Бу тыл этии кэпсэтии диэнин бу билиҥҥи үйэннэн холобур эттэххэ үөрэх ылааһына, үөрэххэ киирээһинэ буолла дии. Онтон үлэһит буолааһына, ыал буолааһына, олоҕор бу дьарыктанара диэн буоллаҕына, бу тыл этии кэпсэтиини этэҥҥэ дьону кытта өйдөһөр иһин буоллаҕына, биирдэ эрэ итини ааһар эбит. Ол кэнниттэн буоллаҕына хоһуйуу, туойуу олоҥхо кэлэрди. Ити барыта буоллаҕына халгын куппутун били хайҕыыр, халгын куппутун хайыннарар, үүннэрэр, ол аты үрүҥ аар тойон тугар чыпчаалыгар барарбытыгар, итэҕэлбитигэр барарбытыгар бу олуктары барытын ити Егор Егорович наһаа үчүгэйдик экодуховность диэнигэр, эко-человек диэнигэр ити киллэрэр диэн. Оруолна эттин дии итэҕэлбитигэр барарбытыгар диэн дии. Олоро мандар бу кинигэтигэр маннык киһи туохчин айыы үөрэҕэ орун оннун буллаҕына ис дьин таххан кэлиэ диэн. Ол аата биһи бу итэҕэлбитигэр барарбытыгар бу биһиги бу кэпсэтэр, саҥарар, тыл таһаарар, сөпкө бу этии оҥорор туохпут эмиэ культура курдук буоллаҕа дии. Кэпсэтиһэр, алтыһар диэн. Онно эн билигин холобура оннук алтыһыы бу хайдах дии саныыгын холобура биһиэхэ бу кэпсэтиһэр, бэйэ-бэйэни кытта инник туох хайдах билигин балаһыанньа турар дии саныыгын өйдөһөр. Ити буоллаҕына маннык быһыылаах. Былыр-былыр буоллаҕына биһиги сахалар Бу тыл иччитин ол илдьэ Ол күн бүгүҥҥү дылы өбүгэбититтэн кэллэҕэ дии. Ол хайдыы тэтимигэр холобур ити 17 сирин үлэлэртэн уже 16 инчэ 14 син үйэ буолуо итиннэ сурук бичик диэн баар буолар. Холобур, ол биһи өбүгэлэрбититтэн уураһыт руналарбыт дьэ ол кэлэр. Ол аата биһигини хаккыт дьаҕасымыттар буолуохпутун сөп. Холобур, бу тыл иччитин дьаһайдьар. Онтон буллаҕына ол хурук-бичикпит ол тыл хурук-бичик, онтон бу билигин буоллаҕына бу компьютернай үйэ, бу технология үйэтигэр технократическай диэн этэллэр дии. Ол үйэҕэ буоллаҕына биһиги үйэтитэр курдук үлэлиэхтээх эбиппит. Ити уруһун эттин үйэтитэр курдук диэн Ону бары ити этэбит батта итинник хахлы эйгэ баар буолуон баҕарабыт. Онон билиҥҥи ити холобура диэн бу кэпсэтэр хахалыы кэпсэтэр культурабы хайдаҕый бэйэ-бэйэни кытта өйдөһөр диэн холобура били дьон норуот оттон били өйдүүр ол гынан баран били эйгэбит били оҥоһуллара хайдаҕый диэн этиэхпин баҕарабын хахалыы эйгэ оҥоһулларга кэпсэтэр диэн Ити буоллаҕына просто атаманык хайдыы простыһыгар буоллаҕа диэбит Бу билиҥҥи бу буола турар кэмҥэ Ол буоллаҕына холобур туохпут кыалларый диэн били холобур куттаналлар дии бар. Холобур тылбыт үтүөгүн дии. Холобур дьиэҥ иһиттэн хаҕылаан саҥардаххына тыл тоҕо үтүөҕэй. Туттар тэрил ол аата биһиги төрүт идэлэрбитин тутан олорор буоллахпытына, төрүт аспытын тутан олорор буоллахпытына, төрүт бу олохпутун дьаһахпытын тутан олорор буоллахпытына, төрүт тылбытын, дорҕооммутун тутар буоллахпытына, биһи охтон быстан биэриэхпит суоҕа дии саныыбын. Итини үргүтүөххэ наада. Биһиги именно хахалар буоламмыт бу сиргэ иччи буолан олорор буоллахпыт тутан олорор буоллахпыт тиһэ. Холобур буоллаҕынан атын омугун кэлэн баран көрөр буоллаат. Бу омуктан тугу ылыахха сөбүй дии. Кини хаха буолан төрүөн наада дии. Биһиги кэппитин кэтиэн наада. Оччоҕуна эрэ кини хаха бу олоҕун дьаһаҕын эрэ билэр буолла. Ону биһиги ханнык да омукка маннык хайаабакка диэбит. Бу эппиэтинэспитин үктэрбэххэбит. Барытын бэйэбит ылыныахтаахпыт. Биһиги бэйэбит эйгэбитин оҥоһуннахпытынан, бэйэбит олохпутун дьаһахпытын оҥоһуннахпыт, бэйэбит тылбытын, өй-санаа өттүнэн, итэҕэл өттүнэн Хаха эрэ кыайан ону тиэрдэр кыахтаах. Онтон билигин холобура маннык диэн дьиэ үгүс дьонтон да истэбин уонна ити олохтон-дьаһахтан да көстөр дьон кэпсэппэт буолла дии. Биир дьиэҕэ олорон аата санааларынан аһаҕастык кэпсэппэт буоллулар дии. Онтон бу үлэҕэ даҕаны бу туохха диэн бу тэрилтэлэр да эмиэ баалларбыт да били кинилэр эмиэ били эмиэ бу этии этэн тыл таһааран кэпсэтэн үлэлиир инник эйгэ бу бэйэ-бэйэбитин кытта сахалыы өйүнэн-санаанан өйдөһөр туох майгы баар дуу дии саныыбын билигин кэмҥэ. Дьэ ити буоллаҕына бэйэтэ философия. Биир кэпсэтии, сэһэргэһии наһаа улахан саха философията. Ол онтукабыт кичи дэнэр. Ол аата убактаһан хаҥарбаппыт, кэпсэппэппит. Ити туохха тиэрдиэн чахчы хахаҥ ириэнэх эттээх буоллаҕа. Ол ириэнэх этэ буоллаҕына хаҥардаҕына, иҥэрдэҕинэ этэ-хаана күүрэн барар. Кэпсэппэт буоллаҕына хаттан ол ириэнэх хаан кэлиэ. Бу холобур биир уон этээстээх дьиэҕэ буоллаҕынан олоробут дии. Сылаас дьиэҕэ олорон ол эттэрин ханна хаттан ититиниэхтэрий? Били элбэх оҕо диэн кэпсэппэттэрэ да буолуо дии саныыр. Бу олорор олох дьаһах наһаа диэни элбэҕи быһаарар эбит. Ол былыр былаанын хахалын дьоно алааска алааһынан олорор буоллааччы. Аны маннык газ да суох, туох да суох буоллаа дии, уот оттон олордоҕо дии. Ол иһин буоллаҕынан күн аайы. Олохторун дьахтарын оҥостоорулар күнэ кэпсэтэллэр буолла. Ата билигин бэлэм уу баар, бэлэм бу маннык оттулла турар сылаас баар. Ити кэпсэппэт буолуубут диэн бар да, сахалыы ылахтаһан кэпсэтии хуох курдук дии. Олох хуох. Аха. Дьэ, итиннэ дьэ ити бу тоҕус таһымнаах бу дьэ дорҕооммут үөрэҕин дьэ хайааммыт ылахтаһан да хаҥаттан төрөтөр курдук Бу олох эһээхэй ол курдук. Биэбэйдээн Бу хака философията. Холобур буоллаҕына ити элбэх айанньыттар игин туохтарын ааҕаҕын дии археологическай даҕаны буоллаҕын арханай ити учуонай экспедициялар игин оҥорбуттарын игин хайаатахха буоллаҕына туох эбит да Олохпутун дьаахпытын үөрэппиттэр. Дьэ бу туох иһиттэхпитин, хомустахпытын үөрэппиттэр, дьэ һурукпутун, бичикпитин үөрэппиттэр гынан баран хаха ис кутун үөрэппэтэхтэр. Дьэ кэллэ. Философиятын. Дьону биһиэхэ бу духовнай убайдарбыт, учууталларбыт, бу барытын олох биһиэхэ бу үөрэтин диэн барытын бу хааллардылар Али үөрэҕин бу системата да бу сааһылаан бу оҥорон биэрбитим Бу тэрис үлэтэ, бу эмиэ тэрис тэҥнэн көрбүт туохтара бу Анна Андреевна бу эн хайаабытыҥ дии хомуйан сааһылаан бу ким бу Санаайа Санаайа бу буоллаҕынан тэрис киэнин кытта мандар киэнин тэҥнээбиппит да бу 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 Аны уруналарбыт кэнин миэн ааллар этэ булаллар диэбит Хас биирдии хас биирдии кэннити тоҕустуу туларыты оҥорбуппут син. Оччоҕуна биһи бу курдук дьэ идьиритэн, үөрэтэн, наһаа дириҥ бата тупсааны бүгүн киэһэ олох кыайан биһи маны барытын олох Биһиги билигин маны уран биэрбэт кэпсээн хайан тыллаан, биэрбэппит. амтаһайан хайыы дьэ болот. Бу онно хахалы балаҕаҥҥа кытта хадорҕоонун бу Ол иһин бу курдук дьоммуту эргэбитигэр биһи маннык Илдьиритэн, бытта кэпсээн, сааһылаан биэрэргэ баҕа санаалаахпыт дии. Дьэ тураммыт оттон бүгүн туохпутун түмүктүүбүт. Аха. Барыта этэҥҥэ буоллун диэн баҕарыахха. Туско. Би наһаа да иччилэргэ хүгүрүс-мүгүрүс гынабыт. Балыксытым буоллун, булчутуҥ буоллун, туоҕуҥ ити иэйэхсит ынахтаахтарыҥ, сылгылаахтарыҥ чисто бары иччилээхтэр. Отоннук? Бары иччилээхтэр һэ. Ол иччилэр арааһа бары этэ сылдьаллар буолла һэ. Ол иһин буоллаҕына били бэйэлэрин бэйэлэрэ итэҕэйэллэр. Ол аатынан ылан көрдөххө, Хаха сиригэр аан дойду, аан дойду итэҕэлэ тугунан дьарыктана олороро барыта ырылыччы көстө турар эбит. Олох-дьаһахха. Ол аата анараа олорооччуларбыт ити итэҕэлинэн олороллор эбит. Ити буддистарбыт, ити мусульманнарбыт, исламнарбыт игин чисто барыта биирдии утаҕы тутаннар илдьэ сылдьаллар. Көтүн да оннук курдук биһи хахабыт сиригэр да олоҕун микро-макро климат бар итэҕэл киэн. Оннук. Оннук эбит. Ол иһин билигин былаана бу биһиэхэ ол дьоннорбут били биибилиэлэрин биэрбиппитин ол билиибитин тэптэри биһиэхэ аҕалааллар дьэ хааман-хиимэн үс уон хонуктаах үс сыл уһукту кэпсэтэр кэпсээни истээрилэр кэлээр олор. Ити туризммыт дьэ Аны били хахалар биһи сэһэнньит диэн Бүгүн культура сэһэнньит диэн Буолуо. Ону олоҥхолоохпут. Холобура, ийэ оҕотун киһи гына иитэригэр аан бастаан сэһэнньити кытта алтыһыннар. Бастаан оннук буолуо. Иитэ сылдьар. Бу кини бу сэһэнин иһиттин диэн, олох муудараһыгар үөрэннин диэн. Ону биһиэхэ билигин дьоно сэһэнньиттэр элбэх баар буолуохтарын наада. Бытта. Бу хаҥааларын санааларын били ким эрэ били ханааларын истэн дьон санаатын көтүтэр деген сэһэнниктэр баар буолуохтарын Ити оҕо 5 сааһыгар дылы ити ити туохха сылдьар эбитэ ити кэмҥэ сылдьар эбитэ. Ону Тыл иччитигэр киирэр. Ой, тыл иччитигэр киирэр. Ону буоллаҕына ити детсад үлэһиттэрэ үт таһарлааннар, хаһыытааннар фантазер игин диэннэр оҕо туоҕун били маннык хайдар дьоҕурун ханнаран хабиһэллэр. Ити дии. Аны ити саха уйулҕатын тугун сааһылаатылар дии. Ити кут-сүр үөрэҕэ баар дии. Сан тардыыта дии. Бу Сааһынан. Ити баар. Ити бу биэс саҕа, биэс саастаах оҕо бу социумҥа кэлэр. Тыл иччитигэр кэлэр. Иннэ хайдах иэр-туом оҥоһуллар иһин барыта баар эбии үөрэхтэрбит. Ити баар дии. Ол үөрэх, итинник үөрэх өссө ити холобур олоҥхо дьиэлэрэ тутулуннулар, ити балаҕаннар бааллар. Олор билигин маннык сүрүннээн инник үлэлиир хайысхалара суох олороллор. Ити тугунан олороллор, мероприятиялары ыыталлар. Күннээҕи маннык мероприятияларынан, араас ити конкурстарынан, тэрээһиннэринэн. Холобура, ити баар үөрэхтэри биһиги маннык киллэрэн ити сахалыы ити ити үгэс эргииринэн оҥоһуллубут системанан иһин барытын инник саҕалаан үлэлиирбит этэ буоллар, дьоммутун өһүргэбитин наһаа да көмөлөөх буолуо этибит. Ото хөпкө этэбин да, Анна Андреевна, ити эн бэйэҥ хөпкө эттиҥ, һэ? То диэтэххэ былыр-былыргыттан хахалар халан да хамытын олороллор буоллаа дии. Күммүт дьылбы биһиэн аҕыллан турар эрэ. Хайын кэмҥэ баар дии. Биир күнүҥ уон күнү кыһыҥҥы күҥҥэ быһаарар дии. Холобурбут да. Ол аата биһиги халандаарбытыттан, бу күн дьылбытыттан атыҥҥа ол хоҥноммоккобут игин халандар хаамытын олордо ол онтубаба хас да төгүл биһиэхэ туһалаах буолуон сөп. Оннук биһиэхэ атын туох наһаа быдыллаан кэбистэ атын культура. Буо. Холор хаҥа дьылбытын көрүстүбүт. Дьэ туох буолабыт кутуйах. Бары кутуйах Да, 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 да. Онту бу бэйэбит хахылы халандаардык бу пааллар. Да. Холор бу хахылы били дьыл ханнык кэмтэн хаҕаланара. Бу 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 бу. Барыта ити культура быһыытынан биһиэхэ бар буолан иһиэхтээтэ буоллаачы. Олохпут хааммытын курдук. Ити мин ханыахпар кыайан киирбэккэ турар дии саныыбын. Билигин ити киириэхэ Анна Андреевна. Тоҕо диэ? Билигин наһаа үчүгэй бу интернет диэн баар дии. Бу биһиги бу уһулла олоробут YouTube канал. Билигин тыа уонна куорат уонна мегаполистар диэн ити холобур биир хитимҥэ бат этэҥнэһэн хааллылар. Ол кэм иһэр. Онон билигин тыа киһитэ, куорат киһитэ, о мегаполис киһитэ диэн арахсыыгын суох буолуоҕа. Тэбис тэҥ буоллубут. Онон тыа дьонноро билигин биһиттээҕэр элбэх хонууну билэн олороллор. Сэһэнньиттэр онно бааллар. Оо, ол сэһэнньиттэрбит манна хайа, холобур ити Аасака культура диэн передачаҕа да Оруобуна бу туһунан наһаа интэриэһинэй передача буола турар этэ. Бу биһиги Россияҕа хэпте бу информационнай аналитиктар уохтара наһаа элбэҕи охсууну биэрдэ диэн. Ол ата биһиги Россиябыт хайдыан баҕарбытын именно аналитическай өйө суох дьоннор арааһынай кири-хаҕы барытын интернеккэ киллэрэннэр һэ бу социальный институт хуоҕуттан ол ата институт человека хуоҕуттан биһиги наһаа хас даҕаны сылы таах бырахтыбыт диэн этэ олороллор. Эптэ. Тоҕо диэтэххинэ дьоннор буоллаҕынан уже сылайбыттар. Били этэргэ дылы арааһынай бұл кыылыйааһын игин хидьиҥ игин баҕай туохтар бөҕөлөр бааллар этэ дии. Аҕайахыллаҕына. Билигин ол Кыра-кыратык барыта эттэххинэ эрэ, билигин даже ити диэн миэхэ ити бэйэм туохпар наһаа үчүгэйдик кэллэ. Биир кыыс таҕыста миэхэ бэйэбэр. Онно этэ бу тупсааны эн наһаа үчүгэйдик маннык бэйэҥ бу туохтаргын игин таһаараҕын диир фольклорнай итимэ холобур Гаврил Колесов тойугун угабын, Һэркэһи Биэрэпкиэнин угабын Итинник бэйэм хаамай сүрэҕим нохтолдьутугар дьаһайдьар дьоннорум ырыаларын тойуктарын бу мин эйгэм диэн көрдөрөөрү угар буоллаҕым дии. Ону этэ иһин ааһып кыгыммыккыт ол иһин мин маннык санаатым диир ол нуучча кыыһа. Ол иһин былаанынан нуучча худуоһунньуктарын ойууларын угар акцияҕа кыттыы диэн били маннык хайаабыт. Ону Мин кыттыахпын баҕарабын гынан баран, ол киирэрбин таххабай все ол Бириэмэ буламмын ол хаартыскалары ол бэйэм хахам видеоларын угарбар баһыыба диир курдук бытта. Онон буоллаҕына дьон уже бэйэтин историятыгар олоҕуран, бэйэтин же фольклоругар олоҕуран билигин ол быыс кэмигэр кэлэн турар. Хэптэ. Ол ата аан дойду үрдүнэн кризис буолла диэн этиэххин баҕарабын. Дьэ, ол онтубуттан биһиги бу бэйэбит дьэ бу үгэспит, төрүт культурабыт, төрүт дьарыкпыт Ол эрэ быыһыа. быыһыа диye. Ол быыһыыр. Тоҕо диэтэххэ, бу билиҥҥи манныгы ылан көрдөххүнэ бу бу кэмҥэ буоллаҕына холобур интэриэһинэй баар кэм буолбут. Бар тохтоон хаалла диye. Хүүрбэ хүүрбэ диэн интэриэһинэй. Бар тэҥнэһэ Эптэ. Эн мин дэһэрдэ туох курдук дии. Ол аата буоллаҕына толкуйданыҥ диир кэм буор. Сааһыланабыт. Быыс кэм аха ол аата быыс кэм. Билигин Иһиллэнэбит. буор иһиллэнэбит. Били холобур буоллаҕына киһи айаҥҥа бараары ыыргын оҥостоммот да ол кэмҥэ олорор. Онон биһиги үчүгэй ыырданнахпытынан үчүгэй толкуйдаах тобулаан таххарар Дьоннордоох буоллахпытына биһи охтон быстыахпыт суоҕа. Убайдарбыт, эдьиийдэрбит көмөлөрүнэн, иччилэрбит, айыыһыттарбыт көмөлөрүнэн, Үрүҥ Аар Тойоммут этиитинэн биһиги хахалар этибит, хаха да буолуохпут диэн бу бүгүҥҥү күммүт биһиэхэ маннык үчүгэй кэпсэтии таххыбытыгар махтанабыт. Туску. Туску.